E ʻia ani tāvana mā, e te tahi mau tauturu, haʻamaitaʻi te parau te pape ānei rā, ʻaore rā haʻamaitaʻi te parau nō te ʻohiraʻa peu ānei rā, ʻaore rā nō te faʻaneheneheraʻa i tō mātou mau ʻoire, mea haere, mea tītauhia, haere roa e tūturi, tūturi i teie mahana, i mua i te faʻatereraʻa i Tahiti. Te reo teie o te toʻofa Lana Tetuanui nō te ani i te hau farāni ʻia faʻanaho te taʻamotu nō Raromataʻi i te hōʻē papa ture ʻāpī, ʻo tei faʻataʻa aʻe nei ia rātou i te toeʻa o Pōrīnetia farāni nei. ʻUkio, ʻa hiʻo noa mai e ʻūrī taʻa ʻē teie ʻo tei tae mai i tō tātou fenua, ʻua pūharahia mai tōna ʻite, tōna ʻaravihi, nō te ʻāpeʻe i te mau tamariʻi iho ā rā i mua i te ture, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, Naui Tepa, nō te tāʻatiraʻa Te Rama Ora, tā tātou manihini i teie pō. ʻUa matara te tāpaʻoraʻa iʻoa nō te haʻapiʻi i te tāʻere nō tā tātou mau tamariʻi, toru mahana faʻataʻahia i te fare ʻupa rau, nō te fāriʻi ia ʻoutou te mau metua, nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, 2025, 26. Terā mai, nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa, roto i te hōʻē rata uira, tei faʻataehia mai inanahi nei, tē pāpaʻi nei te toʻofa Lana Tetuanui i te faʻatere hau nui mātāmua, ʻoia hoʻi ia Manuel Valls, nō te ani ʻia tauihia te papa ture o Pōrīnetia, ʻo tei faʻataʻa aʻe nei i te mau motu nō Raromataʻi, i te toeʻa o Pōrīnetia. ʻUa haʻapāpū te toʻofa Lana Tetuanui, nā te mau tāvana i māʻiti e tiʻa i mua i te hau nui, nā reira atoʻa i te hau fenua. Teie mai ra te mau tātararaʻa a Jessica Doucet. Ei manaʻo teie tei tupu mai ʻa piti matahiti i teie nei, tē hinaʻaro nei nā tāvana e hitu nō Raromataʻi ʻia hōroʻahia te mana e te rāveʻa ia rātou nō te faʻaoti i tō rātou parau. ʻUa hiti mai te manaʻo e ani i te papa ture e faʻataʻa aʻe nei tō Raromataʻi ia Tahiti, ʻo Lana Tetuanui teie mua atu i teie ʻōpuaraʻa i mua i te mau tiʻa mana. Teie nei e piti tore, e tārima pāpūhia, e haʻapāpū ra ʻo tārima pāpūhia e nā toʻohitu tāvana nō Raromataʻi, e haʻamataraʻa teie nō te ʻohipa. Nō te mea, tei ʻoiʻoi riʻi iho ra ʻo te mau manaʻo riʻi tāhitohito, e faʻaʻino riʻi, ʻaita e peʻapeʻa te reira. Haʻamataraʻa nō teie ʻohipa. I au i te toʻofa, rave rahi mau tumu i peʻapeʻa i te mau tāvana, mai te ʻoreraʻa te hau fenua i fāriʻi e faʻararahi i te mana o te mau ʻoire, fifi nō te fāriʻi i te faufaʻa nō te faʻatupuraʻa i te mau ʻōpuaraʻa, tae noa atu te ʻaifāito ʻoreraʻa o te tuharaʻa o te tute nō roto mai i te fāriʻiraʻa rātere. E 60 tōmāiʻa e te hānere o te faufaʻa e roaʻa mai nei nā roto i te fāriʻiraʻa rātere, tei ʻō nei ʻo mātou, tei ʻō nei i Raromataʻi nei. E mānihia i roto i te ʻāfata a te hau fenua. E ʻia ani tāvana mā, e te tahi mau tauturu, haʻamaitaʻi te parau te pape ānei rā, ʻaore rā haʻamaitaʻi te parau nō te ʻohiraʻa peu ānei rā, ʻaore rā nō te faʻaneheneheraʻa i tō mātou mau ʻoire, mea haere, mea tītauhia, haere roa e tūturi, tūturi i teie mahana, i mua i te faʻatereraʻa i Tahiti. Tē parau ra mātou i teie mahana ʻa tīrē paha. Tē haʻapāpū nei te mau tāvana e vai noa te taʻamuraʻa e te hau farāni. I te manaraʻa mai teie nei faʻatereraʻa ʻāpī, ʻia hoʻi ra faʻatereraʻa ʻāpī, teie hoʻi ra poritita nō te aniraʻa e te faʻataʻa ʻēraʻa Pōrīnetia e te hau farāni, tē haʻapāpū nei te toʻofa vahine, mātou te mau tiʻa nō Raromataʻi, ʻaita mātou i roto i te reira ʻaroraʻa. Rau te mau ʻōpuaraʻa i ferurihia mai e te mau tāvana nō te haʻamāhuta te ʻimiraʻa faufaʻa, mai te faʻararahiraʻa te tauraʻa manureva nō Raʻiātea nō te haʻafaufaʻa i te fāriʻiraʻa rātere, e te ʻaitauiraʻa e te mau fenua nō Patifita. I teie mahana, tei te faʻatere hau nō te ara moana te faʻaotiraʻa e ʻiriti i te mau tauʻaraʻa parau. Terā te tahi atoʻa tumu parau nā tātou nō teie pō. Muri aʻe 20 mahana i te haʻapaeraʻa i te māʻa, tē tāmāʻa faʻahou nei ʻo Maeva, metua vahine teie ʻo tei ʻaro nō tāna mau tamāhine i mua i te pū tōtiare, nā reira atoʻa i mua i te ture, nō te tahi fifi e tōna hoa tāne i mua i te ture. ʻUa faʻaoti te ture e te tiripuna e tuʻu i tāna mau tamariʻi, raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te pū tōtiare. Nā te reira i tūraʻi teie metua vahine e haʻapae i te māʻa. Haʻapāpūraʻa hau atu, Mere Teato e ʻo Nicolas Perez. I te reo o te pāruru a te metua tāne ʻōna e piti tamāhine tāpeʻahia i roto i te hōʻē pū fāriʻiraʻa ʻutuāfare, ʻaita ʻoia i ʻite ia rāua hōʻē tau maoro nō te mea, ʻaita te metua vahine i fāriʻi. E tiʻaraʻa mana atoʻa tōna, hiʻopoʻahia e te haʻavāraʻa. I teie taime, ʻaita te metua tāne i tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. Tā mātou fā, ʻia tupu maitaʻi te haʻavāraʻa mai tei mātauhia nā roto i te faʻatura, te tereraʻa ʻohipa a te mau pupu atoʻa, e te tiʻaraʻa mana o tāʻu hoani. ʻEiaha e moʻehia, e piti tamāhine tō roto i teie fifi, terā te mea faufaʻa roa. Teie nei, fārerei au tāʻu hoani nō te ʻohipa e tiʻa e rave i muri mai i teie haʻapurororaʻa. ʻUa fifi atoʻa ʻoia i muri i te vāvāhiraʻahia tōna oraraʻa. ʻUa pāpaʻi te ʻiriti ture Nicole Sanquer i te hōʻē rata i te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa Minariʻi Galenon, nō te turu i te metua vahine ʻo Maeva. Te mea ïa e māuruuru ʻore ra te pāruru a te metua tāne. Tōna māfatu māmā paha teie puta pū ra tāʻu ïa e ʻite ra, tītauhia i te mau ʻiriti ture ʻia vai pāpū i roto i tā rātou mau parau. Pēneiaʻe pāpū nōna nā te metua tāne te hape, nā te haʻavāraʻa rā te reira e faʻaoti. ʻAita e nehenehe e nā reira, ʻua hiti mahuta roa vau i mua i terā parau tāna. ʻO Maeva tei haʻapae i te tāmaʻa 21 mahana te maoro nō te faʻaʻite tōna ʻiʻino i te mau faʻaotiraʻa a te pū o te DSFA nei, e vaiiho i te metua tāne e hiʻo i tāna mau tamāhine, ʻiʻino atoʻa tōna i te haʻavā atoʻa. ʻAita tāna mau tamāhine e hoʻi iāna i te fare. ʻUa fārerei ʻoia ia rāua teie avatea nei, piti ʻāvaʻe te ʻoreraʻa rātou i fārerei ai. ʻUa paruparu roa tōʻu tino, tē tāmaʻa faʻahou nei au, nō te mea nā te fare maʻi mai nei au, e ʻaita tōʻu tino i tāpeʻa ʻia ʻore au e tāmaʻa. E toru ʻutuāfare tei tāniuniu mai iāʻu, hinaʻaro rātou ʻia fārerei mātou, nō te mea tē fārerei atoʻa nei rātou i teie fifi e te pū ʻohipa tōtiare. Hinaʻaro atoʻa rātou ʻia haʻamau mātou i te hōʻē tāʻatiraʻa, e ʻia faʻatae atoʻa mātou i te hōʻē parau tuʻutuʻu. Noa atu te fifi e fārereihia ra e teie metua vahine, tē tūtava noa ra ʻoia i roto i tāna tautoʻoraʻa. ʻAita te haʻavā e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia māua te metua tāne, mai te peu ʻaita i ʻitehia te mau ʻutuāfare fāriʻi i tā māua mau tama. Faʻanuʻunoahia te haʻavāraʻa pauroa i te ʻāvaʻe, i teie haereraʻa e tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa, tē horo faʻahou nei au ʻia faʻaroʻohia tōʻu reo, e tamaʻihia mai paha vau, nō te mea ʻua haʻapuroro vau nā roto i te mau veʻa, ʻaita rā vau e tātarahapa nei. ʻA tiaʻi noa ai te faʻaotiraʻa a te ture, tei roto nā metua e piti nei i te oraraʻa hepohepo. Terā, e faʻanahoraʻa ʻāpī nō te tauturu i te mau tamariʻi i mua i te ture, mai te 14 nō ʻātete, tei te fenua nei te hōʻē ʻurī taʻa ʻē, ʻUkio tōna iʻoa, ʻua pūharahia mai ʻoia i mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie taperaʻa mahana, e ʻurī teie ʻo tei haʻapiʻipiʻihia nei nō te tauturu e nō te ʻāpeʻe i te mau taʻata atoʻa ʻo tei horo nei, ʻo tei horohia i mua i te ture, ʻurī teie ʻo tei ʻāpeʻe nei i te tāʻatiraʻa tauturu, te Ramaora, rātou ʻo tei tauturu nei i te mau taʻata tei hāmani ʻinohia i mua i te ture. ʻO ʻUkio te ʻurī mātāmua roa ia ʻo tei faʻanahohia nō te ara moana nei, nō te ara moana nei. Tāna ʻohipa te haʻaraʻa ia nā mua roa, pihaʻi iho i te mau tamariʻi ʻo tei tuʻuhia i raro i te hopoiʻaraʻa a te ture, rāveʻa nō te tāmarū, nō te faʻaoraora mai ia rātou, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, i teie pō, i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, tā tātou manihini ʻoia hoʻi, ia Naui Tepa, Naui ʻo tei tāpapa mai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na Naui. ʻIa ora na, māuruuru fārereiraʻa. ʻAhani nā, tātara mai nā ʻoe, i teie pō, tē faʻahiti nei tātou te parau nō ʻUkio, ʻo vai teie ʻurī, e aha tōna faufaʻa i ō tātou nei? Teie ʻurī, ʻurī ʻo tei haʻapiʻipiʻihia, faʻaratahia, i au i te tahi mau arataʻiraʻa i te pae ʻau o te ture, mai te peu faʻaruru hōʻē taʻata i te tahi rave ʻinoraʻa, te tahi ʻeiāraʻa, nehenehe tā te ture e tono teie ʻurī mai teie te huru, nō te haere mai ra e arataʻi ia rātou. ʻUa hiʻohiʻo ʻē na hia, ʻua ora ʻē na mai teie mau huru ʻurī, fenua Marite iho ā rā, fenua Tanata, teie rā, ʻua feruri mātou, nāhea paʻi te haere e aniani, mai te peu nehenehe tā tātou i ʻō nei Pōrīnetia nei, e fānaʻo atoʻa teie mau huru ʻurī. ʻUa tārimahia e te faʻatereraʻa hau nui o te parau o te haʻavāraʻa, te tahi parau faʻaau e te tāʻatiraʻa Andy-Chien, tā mātou atoʻa pū rarahi i ʻō i Paris, parauhia nei France Victimes, i reira rātou manaʻo ra ē, haere mai paʻi haʻapūhara teie mau huru ʻurī, ʻia faʻarahihia paʻi i roto i te mau fare haʻavāraʻa taʻatoʻa nō te fenua Farāni, e nā te ara moana. Teie nei, mea nāfea ʻoutou e haʻamātau i teie ʻurī, nō te raveraʻa e ʻāpipiti te ʻohipa? ʻUa ʻāpeʻehia mai te ʻurī e nā tiʻa e piti nō te tāʻatiraʻa Andy-Chien, nā rātou ʻua haʻapaʻari ʻē na hia mātou, tā mātou mau tiʻa e arataʻi nei i teie nei ʻurī, tae noa atu i te tahi o tā mātou mau rave ʻohipa, i te parau o huru faʻarataraʻa, huru ʻāpeʻeraʻa, huru tāmāʻaraʻa, nāhea e faʻahopu, nāhea e haere, haere teie nei ʻurī, e tē vai atoʻa ra e piti mahana haʻapaʻari faʻahouraʻa, ānei ia i teie mahana pae. Teie nei ʻia hiʻohia te mau nūmera i teie mahana nāui, mai te 647 tamariʻi rave-ʻino-hia i te matahiti 2020, ʻua raʻe-roa-hia 1503 i te matahiti maʻiri aʻe nei. Tōna auraʻa ïa, ʻua hau i te 60 i niʻa i te hānere te maraʻaraʻa o te mau rave-ʻino i niʻa i te mau tamariʻi. Nā te reira ānei i tūraʻi ia tātou e rave mai i te faʻanahoraʻa ʻāpī i te fenua nei? E, te mau matahiti taʻatoʻa, ʻimi nei mātou te mau rāveʻa ʻāpī, ʻia nehenehe paʻi tā tātou feiā tei roʻohia teie mau ʻati, ʻia nehenehe te mau arataʻiraʻa tā mātou e nehenehe e hōroʻa ia rātou i huru maitaʻi riʻi mai. Matahiti 2022 ra, i reira mātou i te pāpaʻiraʻa i tā mātou pūrahi ʻoipare, i anianiraʻa ia rātou, mai te peu e nehenehe ānei tā mātou e fānaʻo teie mau huru ʻūrī i ō tātou nei, e ʻiteraʻahia, nā teie mau nūmera i haere mai paʻepaʻe tā mātou mau aniraʻa, faʻaʻiteraʻa ē, tē rahi noa atu ra te feiā rave-ʻino-hia, e tē rahi noa atu ra te tamariʻi rave-ʻino-hia, i pae ʻoa ra o te oraraʻa, mea ʻāpeniraʻa nā reira taua ia parau, huru māferaraʻa, ʻaore rā huru tāpeʻapeʻaraʻa ānei. Teie mahana tē parauhia ra e faʻaʻōhie teie ʻūrī i te tauʻaparauraʻa e te tamariʻi i mua i te ture, haʻapāpū mai na ʻoe tōna raveraʻa. E, ʻua ʻite-ʻē-na-hia te parau o te ʻūrī, te haere mai ra e ʻāpeʻe i te mau taʻata i roto i tō rātou mau oraraʻa, terā rā, teie ʻūrī, e 12 aʻe paha matahiti, ʻaore rā ʻua hau 12 ʻāvaʻe ʻōna i te haʻapaʻariraʻa, pae ʻau o te arataʻiraʻa i tā mātou mau tamariʻi, ʻaore rā tā mātou feiā rave-ʻino-hia. ʻUa ʻitehia tōna maitaʻi i te fenua Marite, ʻua ʻite-atoʻa-hia i te fenua Tanata, nō reira mātou i māʻiti teie iho ā rā huru ʻūrī, Golden Retriever e te Labrador ānei, nō tō rātou paʻi huru ʻāʻau pae taʻata. E haʻamaitaʻi e ʻūrī e arataʻi i te mau tamariʻi iho ā rā, mai te peu e nehenehe mea ʻōhie nō te hōʻē tamariʻi nō te haere mai i mua i te hōʻē haʻavā, i mua i te mau mūtoʻi ānei, ʻaore rā i mua i te hōʻē taote, e mai te peu paʻi, i niʻa iho ʻāhau, tuʻu-ʻāhau-hia te huru rave-ʻino-raʻa, tē vai ra te parau o te taiā, tē vai ra te parau o te haʻamā, ʻaore rā, ʻia tupu anaʻe hōʻē ʻino i niʻa iho ia ʻoe, e piripiri ʻāhau ʻoe, hau atu ā i te piripiriraʻa o te tamariʻi. Nō reira, ʻāfaʻihia mai teie ʻūrī, haʻamau paʻi tāmarū ia rātou, haʻamau ʻia matara terā reo tō rātou. ʻAita tō mātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau ē, e parau tano roa ānei teie e matara mai i roto ia rātou. Mai te peu rā, nehenehe tā teie ʻūrī haʻamau e arataʻi i te mau tamariʻi e te mau feiā rave-ʻino-hia, te parau maitaʻi te reira. E aha te taime tā ʻoutou e tiʻaturi nei e maraʻa mai te ʻohipa nā muri i teie ʻūrī? ʻUa haʻamata ʻē na mātou i te faʻahaere iāna i roto i tā mātou iho ā rā mau ʻohipa, parau o te mau mūtoʻi ānei, teie nei avatea i te fare haʻavāraʻa ānei, e nā te tāʻatiraʻa Andichien i hōroʻa mai ia mātou te parau faʻatiʻa, faʻaʻiteraʻa ē, ʻua ineine terā ʻūrī nō te arataʻi i te mau tamariʻi. Tiʻaturi nei mātou ē i roto i te mau mahana e haere mai nei, ʻaore rā, te mau hepetoma aʻe paha, nehenehe terā ʻūrī e arataʻi i te feiā rave-ʻino-hia i ō tātou nei. E ʻōfaʻihia nei ʻo ʻŌkio nō teie ʻohipa tāna e rave ra? E mea tāmoni ʻore, i niʻa iho, i au i te mau huru uiuiraʻa, i au atoʻa i te mau faʻaueraʻa a te ture, ʻaore rā, te tahi mau huru faʻaʻiteraʻa, mau huru paraparau atoʻa a te mau taote, a te mau mūtoʻi, nehenehe atoʻa tā taʻata haʻamau e ani i te tauturu nō terā ʻūrī, e ʻene roa atu i te mea tāmoni. Nā ʻoe te pā. Māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa i teie mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i teie ʻūrī taʻa ʻē mau ia ʻŌkio, tiʻaturi tātou ʻua ʻapo mai tō tāua nūnaʻa i teie mau manaʻo tō ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Faʻaea noa tātou i te pae o te ture, ʻua haʻafaufaʻa ʻore te tiripuna hororaʻa i te māʻitiraʻa ravehia e te tōmite o te mau pāruru i te 21 nō Fepuare i maʻiri, e māʻitiraʻa teie nō te haʻapārahi e piti nau pāruru vahine i roto i teie tōmite a te mau pāruru, e māʻitiraʻa horohia teie e te pāruru ra Diana Kinsler, pāturuhia e te mau pāruru Elec e Benoît Tane, e tupu faʻahou te hōʻē māʻitiraʻa ʻia hoʻi anaʻe mai te haʻavā nā te ara mai, e te taʻatoʻaraʻa hoʻi o teie mau parau ʻāpī tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo mai, niʻa i tā mātou parau natirara TNTV News, Thomas Pifa. ʻUa matara te tāpaʻoraʻa iʻoa nō te fare ʻuparau. Mai te matahiti maʻiri aʻe nei, tītauhia te mau metua e tāpaʻo i tā rātou mau tamariʻi i niʻa i te tahua natirara a te fare ʻuparau. Noa atu rā taua rāveʻa ra, tē vai nei hoʻi vetahi mau metua ʻo tei māʻiti roa e tiʻa tino roa atu i te fare ʻuparau, ʻo tā Sam Teinaore i faʻaroʻo atu i teie poʻipoʻi, ʻa hiʻo mai. Noa atu i ʻiritihia te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te natirara, rahi te mau metua i tae ʻoiʻoi mai i teie poʻipoʻi nō te tāpaʻo i tā rātou mau tamariʻi, e ʻere atoʻa hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa i tuʻuhia i niʻa i te natirara, mai te 1888 piahi i te matahiti i maʻiri, ʻua maraʻa i te faito 2038, te auraʻa, 150 piahi hau teie matahiti, te rahiraʻa o rātou ʻua ō i roto i te parau nō te mau haʻapiʻiraʻa o te taʻere māʻohi. E, te anaanatae o feiā ʻāpī, tō tātou feiā ʻāpī, te mau māʻohi, e tae noa atu te feiā vērama, mea ʻanaʻanatae rātou, tē vai ra tā tātou mau haʻapiʻiraʻa hōʻē taime i roto i te matahiti, nō rātou, e tāpapa ʻo rātou, e tāpapa rahi mai rātou terā mau haʻapiʻiraʻa hīmene. I tītauhia e ʻimi te mau vāhi nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua tihepu-atoʻa-hia te tahi mau ʻorometua haʻapiʻi ʻāpī, ʻaita rā te reira i haʻapae i te Fare ʻUpa Rau i te haʻapuroro i tōna mau haʻapiʻiraʻa, ʻōpuahia e tere i te pae hitiʻa o te rā nō Tahiti nō te ʻōpere i te mau ʻite. Mea iti roa te mau tamariʻi nō terā feiʻau e haere mai nei i te Fare ʻUpa Rau nō te ātea atoʻa, e nō te mau nāvai ʻore atoʻa paha ia te faufaʻa, e hinaʻaro mātou e haere i ʻō, ʻaita mea tāmoni rā, mea haere noa mātou e faʻaʻiteʻite, e haʻapiʻi atoʻa teie mau maraʻa pihaʻi. E tāmau noa teie matahiti i te mau haʻapiʻiraʻa a te Fare ʻUpa Rau i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa Tamahau e Tuatahi nō Papeʻete, mai tei faʻanahohia i te matahiti i maʻiri, rave rahi mau tama i ani i tō rātou mau metua, e ʻia tāpaʻo roa ia rātou i te Fare ʻUpa Rau teie matahiti. Terā te tahi ʻapi tūʻaro nā tātou faʻahoperaʻa i teie veʻa, ʻua hope te tataʻuraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei i te fenua Peretiria i teie mahana nei, tāpeʻa mai rā tātou ʻo Tahiti, tō mua roa i te pae o te mau fetiʻa, inaha hoʻi, 21 fetiʻa tei haruhia mai tō tātou mau māʻona, 13 fetiʻa ʻauro, e pae fetiʻa moni, e toru fetiʻa veo. I teie mahana nei, e piti fetiʻa tei mauhia mai e tō Tahiti, nā mua roa te fetiʻa moni haruhia mai e Rauhiri Varuahi i te pae o te hoeraʻa vaʻa hōʻē nā te mau mātuatua 50 matahiti, e te piti o te fetiʻa, e fetiʻa ʻauro ia, ʻo tei mauhia mai e te pupu hoe vaʻa ono a Enviropol, mua i te fenua Peretiria e te fenua Rapa Nui. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te matahiti 2026, e tupu faʻahou te tataʻuraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei i te fenua a Singapore. Terā niʻa atoʻa i teie parau poto tātou e taʻa ʻē roa, i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.